Dongi di dalam jonok nasida tu huta Jerusalem tu bet pagi dohot Betania na di labung ni tolok jetun disuruh Jesus masih siana dua harap di dogma tu nasida lo mahamu tu sosok na di jolo munaan jadi disibongot hamu tu si dapat hamu mata bat disi sada anak ni halude na sorong dua pehino dolan hari jalo togo hamu ma itu son. Jadi morutung adong nama doktor hamu nama hua do hamu dok hamu ma nakikot doi di Tuhani jala tibu do pasuangon nai Tuhan pohat do nasida jala dapot sado anak ni haludei tabat dikan hakbangan di alamani jadi tanggali nasida ma tungi adong mahalak na jongjong disi nama doktor nasida nama hua do hamu nama nanggali anak ni haludei. Jadi tidak masongon na tinon naon Yesus nasida kabiri pasobura ditugu nasida ma anak ni halode tu Yesus dia pehon ma ulus nasida tu atasna jadi masih udur ma Yesus esi cara takop do halak akan napa hebakon ulus nasida tu dalani na deba panaliki aka bulung rata sian ladangi lo mangapakon tu dalani ia akan nari jolo na akan namangi hosia puri sema jauh-jauh do hosiana pinuji mana roma hite goak ni Tuhani pinuji maharajo ni amata daud na nengko hosiana ma dikicangan. Jadi pongot ma Jesus tuh ta Jerusalem satu bagas jogoi jala dung takas di beking sudi gua kemai bana muse lau tu huta Betania gab dohot nasa puluai ala nang bot ari situ tu dong itu orang ni hari nai dong he nasida sian Betania male madi lada jadi tatak mahau aras sada ndang makbulung jadi dapoton ma atik beha dapotan ibana disi kape dong sahat orang burung sabing dojuk bangsa edang do betiki namak pakbue jadi dipakulingi mahawi matua tanaon dang jadi biagie ize mangaton pakbu siapko dibagi akasisian ado na dibagi akasisian ado tindok nai dongi saat mana sida tu huta Jerusalem jadi dibongoti ma bagas jogoi mandigong di pabali ma akana manggadisi dohot na manuhori di jogoi ditungkalikon ma meja ni aka panukari ro di bangku ni aka si gadis darapati dan di luas poluso nina maksibuanon bagas jogoi laustina do mangajari nasida data surat bagas partiang-yangan ni saluhur bangso do kuaron bagasu kabeli yang di padobo iloi di bekabu jadi di bega kasih Tuhan marim jadi di bega kasih Tuhan ni marim dohot akasi foto surat mai kabeli luli madaran mamusa ibana arai ai nungabia gohana sida mida ibana arata halomong sudena tokopi ubege bodanai arai ganuk bot ari sai ruang do nasida tumadi konhutai di nama modus nasida manogot nai di ida ma nongahak hau arai go di ugatna magningot hatai si Petrus didok matu ibana guru jereng ma nungagahak hau ara na binurami kabe didok Jesus memang alusi nasida poksia mahamu di debata na tutu do hatakon tuhamu ngol adong namba dok tu dolokon hidat madirim dabuko tu laut sena saud do idaonna angkos orang ku ibana di bagasan rohana na jala poksia ikon tulus na didok nai da dibaheni hudok matuhamu saluhutna manang dia pe dipangiro hamu di tangyang muna sena sahat do itu hamu asal poksia hamu ikon jalon muna alai moro jongjong hamu martangyang sai sesa hamu ma mol adong pakurang ini ko hamu dihalak angge disesa nang amamuna na dibono agi jangi salamuna alai anggo so disesa hamu dang sesau ni amamuna na dibono agi jangi salamuna jala dibongo timusema huta Jerusalem jadi magdalan-dalan ma ibana di jogoi kabe Roma manda foton ibana kasih Tuhan ni malim
akasiboto surat Rodiaka panungganei didok nasida matu ibana huasodia di pangasao ko mampai sisongoni ise do na mga leon huaso itu ho lopatu paun akai kabe didok Jesus matu nasida adong do na husukun tu hamu alusi hamu maau asau pabua tu hamu manang huaso dia pangasao di pambayanaki ia pati Dionisi Johannes sia gijang doi manang sian jolma alusi hamu maau kabe magusari mana sida songonon ia nita sian gijang dang tagamun soda hononna atong puasa so di hapau sei hamu ibana alai bihayata dok sian jolma ID habiari do natogop ID habiari do natogop ala panugang do si Johannes di rohani jolma saluhut na kabinin na sida mangalu si Jesus dang huboto hami cara Roma hatani Jesus tu nasida au pe dan pabuaku tu hamu manang huaso dia upang ason patu pauku lauki